Je nitwa president wa Ashari TV. Hama umujama tugiye ko wamutwe telefone yiwe. Eske wowe ubizi ivyo bintu, man? Bro, naguze miliyoni None miliyoni ani 3. mubona ko babaye escroc buzuye. Umuntu jewe nawe nzi asaza ariko dikarabira ufate. Bro, ninjira kwanza, man, ninjira kwanza. Ya 4G ndagukubita. Baheruka kunyima bave ahubwo mumura ba escroc ngo babe ba telefone. Ndinaje ngahaye ubwira muri phone yiwanje. Umvise ikintu kimwe, brother. Umugore, no, no, brother, guma hamwe, brother, guma hamwe, guma hamwe. Mugari wasanze muhira. Bro. Ndakubabaza. Bro, umva, bro, umva, bro, umva, bro, bro, umva, bro, brother, umva, brother, umva. Bakunzi ba Ashali TV, turi kumwe n'umutipe yasaze biteye ubwoba. Bro, tuvugane gatoya, bro, tuvugane gatoya. Tuvugane ibiki? Bakunzi ba Ashali TV, ikintu kiri bro, tuvugane kwanza gatoya. Tuvugane ibiki wewe? Bro. Je banywe phone mo tuvugane je nawe. Tushaka iki nje Bro, nawe? bro, dushaka kumenya amakuru akugezweho muri uyu mwanya, bro. Turabona ko ushavuye cyane mbwa ofisi ishavu ikaze cyane, bro. Habaye iki, bro wanje? Habaye iki? Nta kuntu je bonye sikoka njewe ifone naguze amahera imiraki zingahe jewe? Bakwishuse, man. Eh? Ya. Ya, eh. Yakumbwira, man. Kandi si kera mwigiza mwiduheze ngaha onye None banyesikoka. bro, ugiye niwe ugiye kuraba muri uyu Ngiye mwanya? kumuraba hanye kandi namfara no munsi. Eh. Ama bro. Eh. Je navyo polisi ishaka. Eh. Je ndamwifatira. Kante, guma hamwe dukore iyi video, bro. Video vy'ibikiwe, video. Ah, bro, rinjira kwanza, bro. Ah, no, bro. Bro, no. Bro, mbiki bro, bro. Batifuza ko tuzagaba n'umuntu tumuraba mu jama. Please, twasabye no mu jama. Gira ndamujeko. Tuzabira niyo kamera, man, kugira dushobore kubona umuntu yakwive telefone rasta, man. No. Nizo bintu biracyariho mu Burundi, man. Birambabaje, birambabaje. Guma kuri kamera tugurine. Urazi umuntu umwe aje kwesuka ngo azifise amahera yaho, mani, ngo vyibiki nerekana. Uba waramuhaye phone asharayiye. Ya! Man, niyo ugiye kuraba muri uyu mwanya. Bro, je ndababaye. Reka tugende n'umujama, reka tugende n'umujama. Ndahazi unibi no. Ah, bro, umvikire. Ah, bro, guma hamwe, guma hamwe. Ah! Bro, oya, guma hamwe, brother, guma hamwe tugere tuvugane. Nibishobora. No. Bra. Mvi kamera mbwa gikuremwo. Je navyo. Oya, kante, guma ukora video, guma ukora video. Brother, reka tugende hamwe gusa turabe umutipe kuri telefone yawe. Anyesuka jewe. Jewe anyesuka. Dushaka kumumenya, bro, dushaka kumenya umu bro yagutwaye telefone, man. Niyo dushaka kumenya. Bro, muramubona. Muraba ngaha hepfo nyene. Reka tugende, gera twase twasi kamera, nta ngorane, brother wanje. No, mvi kamera navyo shaka. Oya, nta ngorane, brother, neka video gusa, nta ngorane, bro. Tubazi navyo shaka Ah, no, ni video gusa, nta ngorane, brother wanje. Reka ishavu, man, reka ishavu. Ndamufashe ndamwereka. Reka ishavu, man. Bakuzi wa Ashali TV, tugume dukurikirana kuri iki kiganiro cyacu. No musi turi mu site hagati aho umubure ko arasara avuga yuko bamuriye telefone, umugenzi we muri telefone ngo afise umusheri wo muri wo, man, acara mu phone. Tugume mukurikirana iki kiganiro cyacu. Bro, ndabona ko ufise ishavu cyane, brother. Birababaje sana, birababaje. Ndabizi, yeah, maniga. Ifone naguze je miliyoni zingahe zose ece yitwara ukunyene. Man, yari umugenzi wawe fafa cyangwa yari umugenzi nyene asanzwe, man? No, ntiyarabizi ko ndamuzi. Abagenzi, man, abagenzi ni hatari. Iyo phone yaje nyene ufite nk'umuntu nyene nawe umubonye uvuga ati uyu muntu kweri arisoneye kweri nta phone yo gutwara. Rero nje naratohoje nyene umuntu uzi yavyiwanje ndatohoza mutama ca ndahamenya haba. Rero uno munsi rero ndamwereka ko nje nshoboye byose. Bro, ni noma kweli, abagenzi burya barahinduka, man. Mutama. Abagenzi sha tugende ndakwereka. Tugende umunyeke wa mujama, brother. Si kure. Amujama. Abangaha, man, bikakumbwira aba muri urupangu, bro. Bro, buhoro buhoro, man, buhoro buhoro. Rinjira kwanza, bro, rinjira kwanza, yo, bro. Bakuzi ba Shati TV, rinjira gato, bro, rinjira gato, brother, rinjira gato. Ibiki wewe? Man. Phone wanuhaye ndayishaka nyene. Man, ni unyene, man. Ndakura. Ni unyene rasta. Ni unyene. Ni unyene. Ya, Man, ya. guma hamwe rero, guma hamwe. Komereza wewe. Nakubwira ikintu kimwe. Banza Shaka ubwire wowe phone uruwahe. yanje wanuhaye uyigarure. Yanje wowe uruwahe. Unyura kutoa phone, man. Uja unyesuka njewe unyesuka. Uruwahe. Brother, ni sawa, bro, ni sawa. Je nitwa president wa Ashali TV. Hama umujama tugiye ko wamutwe telefone yiwe. Eske wowe ubizi ivyo bintu, man? Bro, My God. naguze miliyoni None miliyoni ani mubona ko babaye escroc buzuye. Umuntu jewe nawe nzi asaza ariko dikarabira ufate. Bro, ninjira kwanza, man, ninjira kwanza. Oya, nimushwane, man, nimushwane. Oya, nimushwane, man. Genda buhoro. Umva ikintu kimwe, bro, nimushwane. Kamera shaka uno munsi. Brother, umviriza ikintu kimwe musa. Umva. Wafashe nde telefone yawe? Tumvikane, man, tumvikane gato. Kante, guma kuri kamera, kante. Ikibyameza ni Ah, bro, rinjira kwanza, nimushwane, bro, nimushwane, man, nimushwane, man. Muri abantu b'abagabo, eh? Tubwire neza, man, telefone wayimuhaye ryari? Telefone marque imeze gute? Wayiguza ngahe kugira washobore? Nuwahe mbega rege nawenzi. Yatubwiye yuko wamuhesha telefone y'urayitwara. Nawenzi. Ndamwese. Nawuzi, man. Jesi ndi umu escroc. Ahubwo aba escroc ni abanyene muzanye ngayi wanje. Bro. Je ndica umuntu. Man, je twabonye umujama tubwira ko wamutwaye Ahubwo jewe telefone. ninjye icumuro ko nabwe muri abasuma abaheruka kwinyima bafle ya 4G ndagukubita. Baheruka kwinyima bafle ahubwo muri aba escroc ngo babe ama telefone. Ndinaje ngaha yubwira muri phone yiwanje. Umvise ikintu kimwe, brother. No, brother, guma hamwe, brother, guma hamwe, guma hamwe. Mugari wasanze muhira. Jewe. Man, umva, umva, man. Ah, no, zona man, reka kushwana rasta, reka kushwana man. Bro. Man, nushwane rasta, nushwane, nushwane man. Je ndavuze ati Ndabizi. name phone yiwanje. Araguha, bro. Urumva? Telefone yiwe Ahubwo wayitwaye telefone yiwe. Telefone yiwe. Gahanye telefone yiwanje nayo miliyoni 3. Se nimwe yonyene bafite nimaranye n'indi zibiri ndayifise. Urumva yaje kugutiza kuya telefone umwe. Ya, shadura n'umupeti. Warayimpaye. Acambwira ati, "Je vraiment mvise amalaro umuntu ashaka kundukira amahera ava Ah, muri ucumuye Oman." miliyoni 3. Urumva? Miliyoni mani acambwira ati ndambwira ati we turi ifone naribi igumane. We nuwazi iyo deal tuyinzanira. Umutipe agihajyanye ufite kugura amayinite. Mindukiye ukuye sanga umutipe yacu hose yagiye. Urumva? Nanjye nyine. Rero nanje yarazi ko ndamuzire ko Urumva wacumenya aba ugacuboneka ko ari umumesha kumuruta. Ndakubaza. Mbaza bro. Mwebwe mukuye kwanza. Jewe mujama tuhuye nawe ariko arashavura ariko akubita imizerere asara cyane mu ibarabara kubera ko wamutwaye telefone yiwe. Nyumviriza. Ahubwo je murantangaje. Guherekeza igisuma. Bro, ndio ndigisuma. Nyumviriza. Bari gisuma mta. Nyumviriza. Mama, mama, Jewe sindi mutaba ndacara umujene. Nta n'umugore ndaza. Nta n'abana. Bro, umvise. Nimushwane man, nimushwane man, nimushwane. Genda buhoro. Genda buhoro. Nimushwane man, shira amazi kwanza hasi. Rero kuza kunyemezako. Telefone yaguze miliyoni nguzi naho zoba 6. Wewe wa telefone mu miliyoni 6 ukayimuha gute udafite ubwenge bukomeye neza. Abandi bazana imiti. Abase bandazana imiti basohoka bazanye imiti. Je mfite paracetamol na amoxicilline nimba ari zituma unyima umama miliyoni. Mutamu. Chiri wenye ndakwerekera rero cyo nje nazanye ngaha anya. Katse guma kuri kamera ngaho byashushe byahaye. Oh no man nunje muziwe man. Nunje muziwe. Man oya man oya. Man reka blague man. Umva nimushwane rasta nimushwane umva. Umva bro. Ibintu biri serious nimushwane man. Nimushwane please. Ndabasabira nimushwane. Siko none ga man. Nchumita njewe. Man nimushwane man. Chef de zone. Oya nimushwane man. Nimushwane rasta man. Be murabasuma. Man. Beruko kunyiba sabufa. None uyu nyemeza kwito kuba mwivye ngo jewe miliyoni 3 yo mi telefone yaguze miliyoni 3 je munoki atanzi gute iki ni kirofa twahuye nawe ariko arashwana ariko arasara kwa telefone uyu ariko gutoroka kwa rujanti ne bamusubizeyo naje gutoka bashwana rero rero ngenda mwereke ko nje oya man no batorotse man uzaza ne man waguma murabasaza nabwo ati nazi kamera shaka oya izo kamera mwazizaniye iki muri reka dukore ikiganiro man kubera ikiganiro abana basuma mwe muzana basuma muhiri wanje man ugira kunyiba ucugira yo kwita umusuma mwebwe abona bakunzi ba Ashali TV mugume mudukurikirana ibintu ni atari bro oya nimushwane man reka nimukomekane man mushaka kumukomeretsa umuntu w'abandi man ahubwo sinema vengomeretsa n'abari kwa Argentine man guma hamwe man reka gushwana rasta man reka gushwana man niba byanse rero kuri kunyi je ndakwitore ko mine nje nyene je ndamutwara oya man nimugere hiyo hose man muvugane mukirangize gihere man namezi wanje nigiye nami telefone wanje nigiye wayima yabona telefone basigire man icabona ni inde ico cabona kirihe basi bana telefone ejo mugende icabona ndagishaka icabona ndagishaka je ndicabona nga nje nyene ndicabona navyibona nanje ndi umuntu ndiyizi na telefone yawe natoye go man bakunzi ba Ashali TV mugume mudukurikirana cyane kandi mbiriza man oya umva man umva brother mwenye gushwana man mwenye gushwana man ndakubabaza bro umva bro brother arari macha brother umvise kimwe bro umviriza man ikagushwana man mu nzu y'abandi rasta man nka turaku umubisi imitwe usanzi wanje man uramukuye amaraso rasta uramukuye amaraso no kuri umva tushe mutungane man salon tushe kibazo miliyoni 3 zakwiye birakwiranye nyine brother kumbe warayitwaye telefone yiwe man umva man urabyemeye umva bro ugura umuryango man nako yugaye umuryango man je rero ngahaye je ndica umuntu no munsi bakuzi ba Ashali TV mugume mudukurikirana cyane abantu basaze bro bakwata numero umuryango w'abandi man man imiryango irazimvye rasta man boss telefone yanjye yutuye umuryango ndabizi mugabo ishavu ryawe rigabanye kwanza kuri umwanya tubwire neza bro tubwire neza uyu mutipe mwamenya rero umugenzi wawe hehe jewe uyu mutipe ari umugenzi wofete wa kera ya twahuye mu ibarabara yemvuga ati mfasha nyene telefone umuntu ndamuha phone telefone umuntu wofete yaramahera ashaka kumurukira muri wa man urabona ko induma zindi uri mu rupangu rw'abandi rasta man abantu bose bakiye bavyuka kubera mwebwe bayimenye ko bafise umusuma ngaha anye bayimenye ko agenda no mu escrow. Bagina no mwese. Umusuma ni wewe. Umusuma ni wewe. Umva nimushone kandi man, nimushone kandi. Kandi urabona wewe. Nadasubira no kugura nawe wewe n'umunsi n'umwe wewe. Nagucumise wewe. Umva man, ndira man, ndagushwana arasa man. Nimushwane man. Imitwe usanzi wanje. Imitwe usanzi wanje. Mwabasumama. Kandi mwebwe ndimo gutuza mwenda muraho gutuza mwe. Musage muri uno munsi rero turabira. Nene wowe wamukuye amaraso man, wamukuye amaraso vraiment. Urabona ko yababaye. Ibyo ni bisanzwe kumara iwanje. Man urabona ko yihaniye ariko man ibyo nivyemerewe man kuyihanira. Nivyemerewe kuyihanira man. Icyo ndabizi gusa uno munsi ndakunze bimenye imitwe itatu. Umva man, umva bro. Yeah bro. Reka no mwice mwana w'abandi man. Ndicana imitwe itatu. Icara tuvugane man. Murazi journaliste bahemwe imitwe itatu ngo namukubita. Man, kandi akuye amaraso rasta man, akuye amaraso. Eh man. Bro. None ujya mujama twe twahuye kwibarabara tugira yuko wewe wari mu telefone waramukubise ubwesiko bwawe. Ngura telefone yiwe, kuko telefone musheri wawe ari muri wo man. Ucugana twa telefone yiwe man, yari yakubuze waranyise nk'umuzimu. Uri kumira ko je no telefone ashirimo muri wo man. Ndamubuze kujya kanyoni nkamubura mu Kamenge, nkamubura kumutakura nze kumurondera muri wo man kugiriye. Nagiye byari je sindavyoboka n'umupaka. None man ujya mujama ni bono kwizana nga atakuzira stamani. Ahubwo mwe murabikoze mu mifuko yanyu katabivye. Icambere. Banze wirabe. Manasa n'umusumu ujya mujama brother. Asa nk'umuki. Anjesa n'umukino. Ashobora kwizana avuga Jesa n'umusoma none. Nsa n'umusoma none jewe. Oya. None se. None ko yatenga niko kuzanga yawe kubira ko atete telefone yiwe. Erega ubugugurisha ubicerega banasemaga mu Kiswahili. Chizi sio mbaka gote jalala. Aje rero usanga yasaze kuiwe ibivumburi mutanganye muri wanje. Nawe nzi jewe. None man nawe uziye mujama ko. Namumenyeye. Yakwe nawe uzi rasta. Ndamumenyeye gabashe. None wewe. Baza mani nkuwe ushaka umubaze na abantu je nakira nkabo. None nkuwe yakumenyera kubwa gusa rero. Nkuwe yakubise imitwe itatu gumuriyo. Ya miliyoni arayironse ya miliyoni. Za miliyoni na 063 akubise imitwe itatu miliyoni umwe n'umutwe umwe. Nimba ari na namwivye navyemeye byahira. Man. None tugenze gute man, tugenze gute kuri uyu mwanya. Ujya mu bro usanga umwene yagiye yashavuye. Bari muhuriye nahandi hano yo kumena bien. Ahubwo nanjye nzomumena bien kuko agiye amenya umutwe gute nzozoragana kamena kandi. Urumva nawe uzomumena mutwe we guhura. Duhuye ahubwo rero ubu nukuzambura zose agacu wambaye. Bakunzi ba Ashele TV, ngume kurikana ikiganiro caca ba bro basaze umva umengo umujama nawe yahaye isi umutwe waranze. Bro, imisi yaranze man. Sukuranda gusa ahubwo ngira ipasukira indani. Man, ibyo mutwe kubise ko ari munini ya cyane. Akubita imitwe nk'inka. Man, ye. Reka gucenga mwe mwagumura abana bawe. Mwe musumuzanira bagwanye muhira. None ko twagenda kwibarabara ko asarangwa ashaka kuza kuvumbura umuntu ngaha ngo sinza mutwe telefone yiwe rasta. Ah, namwe mushamweza gukamera. Mukamera bapfa mwebwe mukamera bapfa. Turi mu kazi man, turi mu kazi. Akasakazi. Mudushike mugaye basakazi. Mwe bankubitire nga ukamere umvugisha kuri micro no rumena n'urumiko gwa. Bro, ya, nuko shamvugisha kuri micro zacu man. Zira tuzimvye rasta man. Ndakuye kudane zikuzima nawe ni miliyoni 3. Mubita nawe bikurane miliyoni 3. Mubita bikurane miliyoni 3. Kishavu man, kishavu tukore ikiganiro. Man urabona ko udadukiye mu rupango rw'abandi n'induru yataye rasta man. Waba kwaza n'induru mu rupango rw'abandi. Natwe tuzima kamera yacu kubera induru zawe man. Bro, ajya arahaswe vraiment kubera wewe vraiment wabaye hafi yiwe. Mvuye mwomeretse muta. Ndabibona man. Ari birengana ariko wamukubise biteye ubwoba man. Wihaniye man. Ubutungane wihaniye rasta man. Ahubwo rero icyo ngishaye gukora rero ngo muje mu butungane. Nivyanka mu butungane boss. Chenzo nzovyikorera nzomwica kabisa. Telefone ari marki imeze gute? Ni marki yahe? Yugwa amafaranga ngahe man? Wayikuye telefone wewe ugira uje kuyironka. Bro, uri inshuti. Sinokubesha. Ja telefone bro ni mu sister. Ari hanze. Niwe yavuze ati ega muvukana wewe muvukana. Indimwe. Twose ibere imwe je nawe nyine fresh. Bros aravuga ati ega mbwira ati reka ndakurungika aka phone. Nyanunkiye iPhone je amasa 3 nyana urabizi nawe umunuze ya uri town yeye macho matatu iPhone ndayibona eh. Boss ije nawe uraze ngira uraza amahera gukwa basi gukwanga ije nuyizi wewe. Shumengo ni idolari 100 na quelque gucyo. Quelque birimo birahere. Miliyoni 3 birenga. Rero ucyo yibaza we miliyoni 3 sindayimara ino fete nandwi imwe na sindayimaranye basi ntayikoresha. Cyo durana kajya kahimbiri kajya kajama vraiment. Karayinsko ka vraiment phone jewe iyi miliyoni zingahe? Man. Yaguteye kunokira rasta man. Boss. Wari koresheje imisi mike ya mugabo. Misi indwi imwe boss indwi imwe nyene indwi. None wewe ugiye kurana iki man? Mugabo wazaze nduru mu rupango rw'abandi man wamvita imitwe itatu ikomeye. Wamkwera amaraso ngaye imisi yaranze man. Boss. Mva ndakubwire boss. Cyo byambabaje. Byambabaje sana. Ngabona kwagize erere mutama kumukubitira wiwe rasta. Wamukubitiye iwabo man. Boss, je yaba ari mu nzu, je nayo kumusanga ngamwereka. Nakare wamusanzeyo mu nzu maze nakubita imitwe. Umva rero ndakubwiye, je na vyinshi vyo gukora. Je ahe nza kuva ngaha nje kwambara ipantaro fresh, je mu butungane nivyanga mu butungane je nzoca ndavyikorera, kandi rero muzokumva imisi iri imbere yafu rya mutima. Man, reka ivyo bintu. No. Rasta, man. Je andagiye. Bro. Je ndandagiye, kandi nimuguma mumbandana abantu uzi ayo makamera yanyu. Nawe no Oya, bro, no oya, kwinjira oya, no oya. kwinjira umunyene Oya. ishavu mfitiye, kandi mva imbere nawe rero. Bakunzi ba Shani TV. Mva imbere. Bro, sawa bro, sawa. Bose bisi ishavu nawe no kwereka kandi Sorry, nawe man. mwari kumwe ngera wari. Oya, just nabizi man, sinabizi ushaka umere mu busa man. Bakunzi ba Ashali TV, nkuko mushobora kuba murabibona, turi mu Cibitoki aho abatipe bashobora gushobora kuba batwara amatelefone yabo. Tukaba turi kumwe kuri micro, kumwe na Prince Nyonga, kumwe na Kante kuri kamera. Hama bakunzi ba Ashali TV, mugume mushira ama subscribe, mushira ko share na comment, mugume muronka ibiganiro bigiye bitandukanye. Uno munsi twahuye n'aba bro batugize ibintu bitabaho man, bakubitanye, bahaburanye man, biteye ubwoba. Mugire subscribe ngaho kuri channel yacu hama.